Batu nama batu batu keramat batu pakai kita Batu penguji. Jaku kitai Iban penguji jaku orang. Pelugit. Ha tu. Nya tuek ba. Ha nya. Nan jelaskan beri sida. Eh, manyi hela mulang oh. Amo dah manuk ni anu anu. Ya manuk ah. Jadi kita aku mulai bercerita dengan kita karena aku membawa ke Sarawak aja. Jadi istilahnya pawangnya ada kita tahu ya asal usulnya ada. Biar kita semua tahu yang kita dari Sarawak sana kan. Nah, mau bertinjau mau melihat bahwa batu itu batu anu ya batu keramat. Kan mulai pada saatnya. Nah, jadi tamu yang datang itu harus nyengkelan. Nyengkelan batu itu. Karena batu keramat kita nyengkelannya pun dengan ngadap matahari yang hidup, mencang hidup. Nah, aku sendiri pun nyengkelan dengan memangnya dengan bahasa kami ya. Karena mau aku bahasa Indonesia, anu bahasa Melayu, takut nanti nenek moyang kita yang leluhur kita nak tahu artinya. Nah, jadi aku buat apa pakai ya? Buat mak. Jadi aku nyaut kok batu tingkeh, ayo kok bojoli ja, ayo kok bisingi ja. Karena kau di dijemput ulun kok ngonong ulun tat Malaysia di, tat Sarawak di. Karena kau ikut talung no ngato luar negeri, ngato Sarawak, ngato Kuching, ngato amo-amo lah bahwa kau batu keramat, bahwa kau batu tingkeh, bukan ningkeh iup, kan ningkeh anu di umur de macam-macam ningkeh ha, ha maha ko maka aku nyaut ko koi batu tingkeh anu jadi asal nu ko yan na ha Olma aku nyaut ko nanah aku baru dengan ko. Ha, aku nyaut ko mak muno. Ha, ayo ko mandi, ayo ko moloh kai. Jian kai uhang boang tili aku yang berjantuh, aku yang manga, aku yang mepat tili oh elo yang berkunjung tohi. Ayo ko moloh, ayo ko manga ayo. Ha, aku nyaut ko. Karena koi batu tingkeh kan tingkeh hidup kan tingkeh penatau penuhan kan tingkeh dalam umur. Ha, maha ko.